Phadi inke jeng tabok kisisa call khlaibi nailene chini XMDC portmala chontripura no boni sajak ba boni bwsajwk tabok borok bo kaham kwrwng de tong nogode sokpaika nogo kifil tong himbo suimani nogode sokpaika nogo sokpaibai tabok joto family bai khlaibai de buthuke de kaham ke de nogo susto ke de tong omona jeng kisisa call khlaibai swngnalaine chini XMDC portmala chontripura no call receive khaine de khaya sido hapane call khlaibi nailene do try khabi naine haisi call receive khaibde khaya bono to samaya fia call khabi nailene khulumka joto tiprasa ang bidunai tonai rokno so enke nero nukhana ni thumbnail XMDC portmala chontripura bai boni sajak borok ni photo rojak ke laithanai ekdin sekango boni bwsajwk kamamani bo social media ba Facebook rogo bo post khlaika boni bwsajwk kamai thangka hai khaigadi help khaigradi joto chubachu khaigradi omo haike bo boni Facebook o bo post khlaibinai boni sajwkni boni bwsajwkni photo rewinai bo chubachu san kaisi lukurokno sengke omo haike bo Facebook o post khaimani ore je miafro khanke boni bwsajwkno bo malaile hai saw jotoni chubachu bai jotoni help khlaimani bai boni bwsajwkno malaile hai saw tei katal khaibai boni Facebook o post khlaibai rok kaisi XMDC portmala chontripura boni sajwk boni bwsajwk kaham no tongo tabo sukjora susto no tongo kaham kwrwng no kono deramung kwrwai kono wana chinta angjangnai kwrwikha bo tabok khushi no boni bwsajwk no kaham kwrwng khe mamani bagui boni sajwk nogo kifil bani nai tongo nogo kifil nai nogo kifil chinai omo haike bo sawi khena rokha joto lukurokno ke hambai borok haisi jara chubachu khlainai joto saktharinai boni bwsajwkno naitugwinai boni bwsajwkno karewinai boni bwsajwk kamamani somoibo bono chubachu khlainai rokno bo hambai bo yapar khaisi boni Facebook ni through tei boni Facebook o bo post khlaimani bisingtei jotono hambai yapar khaisi inke jeng kisa misa kok khanao pia u kok khanabani u kokno salaibani sekan phadi inke jeng tabok kisisa call khlaibi nailene chini XMDC portmala chontripura no boni sajwk ba boni bwsajwk tabok borok bo kaham kwrwng de tong nogode sokpaika nogo kifil tong himbo suimani nogode sokpaika nogo sokpaibai tabok joto family bai khlaibai de buthuke de kaham ke de nogo susto ke de tong omona jeng kisisa call khlaibai swngnalaine chini XMDC portmala chontripura no call receive khaine de khaya sido hapane call khlaibi nailene do try khabi naine haisi call receive khaibde khaya bono to samaya fia call khabi nailene The person you are calling is not answering. Please call again later. आप जिस व्यक्ति को कॉल कर रहे हैं वह अभी कॉल नहीं ले पा रहे हैं so inke puila call khai ha nero khana call receive khlaya te waisa try khlainai laine te waisa duibar call khlainai do duibar receive khaike to khailia tongsithung The person you are calling is currently busy. Please call again later. आप जिस व्यक्ति से संपर्क करना चाहते हैं वो अभी व्यस्त है कृपया थोड़ी देर बाद कॉल करें so inke tabok je second time call khlaimani oro inke bo call receive khailia bo card khaibi ro haisi puila bo inke to bo call receive bo khlaya card bo khlaya ke tabok second time call khlaipro inke bo card khlaibi ro haisi hoito ba bo bijing kana jai hok call receive khaito ga khaya jeng to je kok salainai nai ba boni sajwk boni bwsajwk nogore sokpaika kaham kwrwng de tong kuno musasuk de ngya de swabai thangkha biang thangkha bo biang thangmani boro thangai nai malaikha omo haroke singani musukmani ta ge fia jeng masunglia jeng kok masalailia ba silaigra lia so ge phadi ta sing je ang sawani naimani jeng kisisa alka khe khnaya de ba kok like B.Ed khlairo nai agent je kolkata o si boi baksa thangu ba hoito ba boni boyfriend himbo jeng khanapro khanabo
asek mane sioria swabi thangya omno to jeng exactly samaya but fia jeng khanamani kogno si sawo or jaga bo je boni bwsajwk XMDC Pormalochon Tripura ni bwsajwk kolkata wo boni boyfriend bo inkene West Bengal lo kolkata wo B.Ed exam ronai rok ba B.Ed admission nanai rok omo haini bo samung tangui tongo student ro tilangi nei bo exam ro wo omo hai agent B.Ed ni agent so inke bo bai baksa si kolkata thangu bo baksa kolkata thangmani malai ha khobor maha omo hai ke jeng khana uta but bese jora kebui to jeng sia fia jeng khana mani jeng public ro khana mani no se ang tabuk share khlaiwi tong angbo buini khugono khanawo haipano asik sioria ba kam ke sasok maya boswa bai thangka biang thangka bo state ro thangka ke Agartala bo tongoi de Agartala bo de malaika haike bomno kebui sanai bono bo sia karon haipano jeta khanamani no share ma khlaimani ta bo thangma haisi boni boyfriend tongoi ba boni boyfriend loge bo thangma haisi or to kuno apoti kerei thangka ba kam kereng phaika je buma bupa je XMDC Pormalochon Tripura bo khushing khana haima tongo karon boni bwsajwk ase kotoma kahama bono kamajak mani ke teisa phirogui ma mani hai teisa khobor mankha bo boni bwsajwk kaham kereng tongo hini nai bono khanawi bo khushing khana haima tongo tei boni bwsajwk bo mane buma bufano khogui tongmani jora pangkhana haini bagi boni call receive khlaiya haini bagi buma bufano inform khlaiya omo hairo ke phano khogui phano boni boyfriend bai baksa kolkata ro phano beraiwani bagi thangkhana haini bagi call receive khlaiya mungsa information kri ro ke phano tongkhana buma bufano kiri jagui de khogui de tongkha seba siba na ge jai hok kolkata bwsajwk thangha boni boyfriend bai taisa kifili tonglai hinta bufato Facebook o suiwi tongo post khaiwi tongo ke jeng to aro tai kono sajanai kerei joto chini public rok joto chini Luku rok to share khailai bwsajwk biang sokha tama sokha boro tong kerei bono to chubachu khlaika haisi je boni bufa Luku rok no request khlaimani bisingtei chini Luku rok joto help khlaika wansugo chini Luku rok help khlaima bai no isa misa khobor khanawi manei boni bufa boni khunjugo soginai boni bufa khobor manei hinai ba XMDC Pormalochon Tripura khobor mankhana hi ang wansugo so inka se ko kolok salia bwsajwk sikla soksaka bwsamarei mannaikha kaiwi siri siri haisi chini XMDC Pormalochon Tripura no omono request bwsajwk bo sikla soksaka ba mansinai no chamrei bo inke ba bwsajwk bo kisa misa beraini thangtei no boni boyfriend baksa boni boyfriend loge phano thangkana ketei tema ba bwsajwk sikla soksaka ba kaiwi bo maro naisi XMDC Pormalochon Tripura bo so inke omono last pai thangni kok chini XMDC Pormalochon Tripura bo chamrei rok mungsinai chamrei rok mansinai gana khaya tabo mase mankha manjak si hinma khaisi ke omono last pai thangni kok